Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Gagauziyanın en ii üüredicisi 2024 yortulu oluş geçti. Çıkışlar belli oldular. Fevral ayın 29-unda Üüretim bakannıı açıkladı o üüredicilerin adlarını, kim pay aldı hem ensedi bu önemli oluşta. Yarışmalar üç nominaţiyaya görä geçtilär: en ii terbiedicisi, başlankı klasların en ii üüredicisi hem gimnaziya hem liţey üürencisi. GRT kanalın programalarında biz sizä, saygılı siiredicilär, yakından tanıştıracez Gagauziyanın en ii üüredicisi 2024 konkursun enseyicilerinnän. Büün dä teklif ederiz tanışalım Kıpçak küüyün Baranovskiy adına liţeyin başlankı klasların en ii üüredicisi 2024-üncü yılda oldu Tatyana İvanovna Franjeva. Каждый из нас перед сном тонет в мыслях о том, что было бы, если выбрал другой путь во всём, либо не повстречал того, с кем ты вместе. И даже если мир уходит из-под ног, и даже если вместо солнца чёрный смог, ты продолжаешь строить путь свой из добра, ведь завтра будет лучше, чем вчера. Лучшее наслаждение, самая высокая радость жизни — чувствовать себя нужным и близким людям, говорил Максим Горький. Понять и принять эти слова сможет не каждый человек, и не в каждой профессии можно стать близким и нужным людям. Одной из таких профессий является педагог. Путь учителя сложен, тернист, но так интересен. Именно такой путь был определён мне судьбой. Я не брошу на полпути и скажу, что не могу. Как бы сложно ни было, я дойду, дойду, докажу себе, страху вопреки. Я не брошу на полпути. Учитель начальных классов — особая профессия. Ответственно быть первым учителем, ведь именно ему доверяют родители самое дорогое, что у них есть — своих детей. Я — учитель маленького человека, который час за часом открывает для себя этот большой, загадочный, взрослый мир. Каждый родитель мечтает, чтобы школа приносила ребёнку радость. И моя цель, как учителя, сделать школу школой радости для каждого ребёнка. Каждый из нас просит шанс, закрывая глаза. Так искренне, честно, каждый из нас так хотел бы исправить себя, найти своё место. Так часто мы не замечаем между строк, так часто говорим о том, что мир жесток, но продолжаем строить путь свой из добра, ведь завтра будет лучше, чем вчера. Я стараюсь, чтобы дети видели мир не моими глазами, а с помощью своих собственных чувств и переживаний. А моя задача — научить их передавать это через свои творения. Мне важно, чтобы всё то прекрасное, что создано руками человека, нашло глубокий отклик в детской душе. Человек рождается чистым, как белый лист бумаги. На этом листе жизнь пишет, рисует день за днём. Люди, события, впечатления, мысли. Идёт ребёнок по жизни, растёт. Кем я стану для них, моих учеников, доверчиво смотрящих на меня любопытными глазами? Я понимаю, от меня зависит многое. Имея за плечами немалый опыт, могу с уверенностью сказать, что одним из важных показателей работы учителя является достижение его учеников. И их достижение — это и моя победа. Я горжусь своими воспитанниками. Каждый раз, когда солнце ещё не вышло, вы привычно и быстро, чтобы близким не слышно, выключали будильник, включали на кухне чайник. Вы готовились к встрече с нами дерзкими и отчаянными, может быть, глупыми, грубыми, но вы ведь смотрели глубже. И под этим глубоким взглядом вы были лучшие. Вы — моря. Говорили вы нам другими словами. Может быть, не словами, глазами, руками, делами. Чтобы знали, чего мы достойны и чего мы заслуживаем. Чтобы мы не нуждались, но были кому-то нужными. И в любой передряге, в любом разрушительном шторме находили опору и сами бы стали опорами. В итоге мы стали собой, а этого ради вы под лампой настольной в ночи открывали тетради. С нами было непросто. Да, это сказано слабо. Мы не верили, что познавать — это высшее благо, что учебник не просто бумага, а в буквах есть люди. Что те, кто напутствует нам, те нас любят. Мы не ведали, что в череде ученических вех, в этих сотнях ребячьих лиц вы запомнили всех и несёте нас всех на душе и на фото. И, наверное, ждёте, чтобы мы позвонили, сказали хоть что-то. Пусть нам сложно найти время, силы, сердечность, слова. Но мы вам благодарны. Мы помним, мы тянемся к вам. И чем дальше, тем больше. Чем дольше, тем выше. Ценим труд ваш и вклад, из которого вышли мы. Такими, как есть, и такими, как надо. Потому что, когда мы росли, вы всегда были рядом. Порой я сравниваю ребёнка с цветком, который нуждается в нашей теплоте и заботе, с цветком, который радует нас, заставляет восхищаться и улыбаться. Ребёнок счастлив, когда в его жизни много ярких красок, и я учу их составлять калейдоскоп из ярких событий и чувств. Üüretim bakannıı geçirdi gözäl bir yarışma, «Учитель года». Siz aldınız ilk eri, siz oldunuz en ii üüredici Gagauziyada. Bän sizi kutlêêrım bu gözäl adlan. Sizä deyni bu ödül ne kadar önemli? Bu konkurs bana deyni çok önemli. Çünkü bän bu konkursta ilk sefer, çok yardımcı oldu bizä Natalya Nikolaevna. Ani verdi bizä sıcaklık, çok dayak bizä verdi taa konkursun çeketmesindän. Ani biz kendimizi duyduk, taa kuvetli duyduk kendimizi. Ani bizdä oldu aves bu konkursta götürmää kendimizi büük urovnedä. Çok memnunum, ani bu konkurstaydım. Biraz сомневаться oldum birazcık, ama şindi isteerim sölemää, ani diil lääzım korkmaa bölä konkurslardan. Bu konkurslar bizä verer eni opıt, verer bizä, verer bizä возможность göstermää kendi işini, kendi sevgini uşaklara. Vardı bizdä taa возможность başka okulda da götürmää urok. O pek bir ii bir etap. Nedän bir korktum, ama söleerim, ani yok nedän bunun için korkmaa. Çünkü uşak, bunnar eredä uşak, onnara lääzım sevmää, girmää da yapmaa ora da hepsi olêr islää. Nasıl uşaklar kablederlär üüredici, angısını görerlär ilk kerä, hem nasıl üüredici lääzım ölä sevdirsin kendisini uşaklara, angıları lääzım kabletsinnär açık cannan, sıcak üreklän. Hem ilk lääzım uşaklara gülmää, gözäl seläm vermää. Uşaklar da açan görerlär üüredici açık üreklän, güleräk, onnar da sana gülerlär, vererlär поддержка sana. Ani bän hiç duymadım, ani alemin uşaklarınnan çalıştım. Çünkü uran sonunda dedilär, siz sansın kendi uşaklarınızlan urok yaptınız. Siz uşaklarlan çalışêrsınız 34 yıl, ölä mi? Kimdän örnek aldınız, deyni bu yolu yapmaa? Bu yolu bän aldım, hem düşündüm gitmää bu yoldan taa küçüktän. Dayak banaydı benim üürediciyim, ilk üürediciyim, Tukan Evdokiya Vasilyevna, angısını bän çok sevärdim, angısını bän ötää dooru çalıştım. Bän geldim üürenmektän sora liţey Baranovskaya, neredä çalışırdı benim ilk üürediciyim, oldu benim nastavniim, oldu benim yardımcım. Bän dä, biz onunnan işlämeer artık, ama bän ona giderim, biz onunnan lafederiz, işleeriz, opıt taa alêrım ondan, var nicä sölemää ölä. O bana deyni büük örnek oldu. İsteerim taa sölemää saa ol benim kollegalarıma, direktoru Sergeyu İvanoviçu, zavuçam Anne Petrovne, Feni Pantileyevne, Mariya İvanovne, всем коллегам, angısına benim yanımdaydılar, angısınnan biz işledik barabar, büük iş yaptık da büün biz göreriz rezultatı. 34 yıl çalışêrsınız. 34 yıl bu büük bir, uzun bir vakıt. Bu vakıdın içindä diişti çok uşaklar, diişti bakışlar. Nasıl geçti bu yıllar, nasıl tutêrsınız aklınızda ilk, bekim, uronuzu, ilk kerä nasıl geldiniz okula da başladınız urok? Bän isteerim sölemää, ani taa yapıncasına ilk uromu bän çok taa kendim üüreniciydim da çalışırdım uşaklarlan. Nicä ileri vardı воспитатель. Da bän hazırdım bu işä. Da bän açan girdim okula, klasa, bän annadım, ani o benim. Ani o bendän, bana yakın, o benim canımdan benim gider o, annêêrsınız mı? Onu yok nicä ona sölemää, onu lääzım duymaa. Vakıt gider, uşaklar diişer, bän hep üürenerim. Eni uşaklara üürenersin, enicesinä onnara götürmää uraa da, onnarlan lafetmää dä enicesinä. Hepsi diişiler, biz dä hep yıl-yıldan diişileriz. Ani hiç bitmeer bizim üürenmemiz. Hep üüreneriz, üüreneriz, üüreneriz. Savaşêrız herbir uşaa bulmaa anatar. Uşaklar şindi pek akıllı, onnar şindi tehnologiyaları pek ii bilerlär. Biz dä savaşêrız onnardan altı kalmamaa, çünkü biz dä lääzım onnarlan gidelim barabar bilä. Ani geeri kalmamaa tehnologiyalardan. Tehnologiyalar bizä yardım eder uşaklarlan da birliktä olmaa, hem oranı da götürmää taa olsun интересный, olsun urok taa ii, taa uşaklara yakın. Gençlär gelerlär mi sizä çalışmaa, genç üüredicilär? Hem ne kadar onnarlan baalantılar kurêrsınız, genç üüredicilär? Gençlär gelerlär, praktikada bendä geçerlär. İsteerim sölemää, ani bän gençlärlän pek baalıyım. Çok benimcä onnar çalışêrlar, benimcä onnar düşünerlär, nesoy onnar kendilerini götürerlär, onnar taa современный. Biz dä savaşêrız onnardan, üürederiz dä onnarı, ama üürenmää dä onnardan savaşêrız. Taa çok onnardan da üürenmää savaşêrız. Bän beenerim gençlärlän çalışmaa. Herbir zanaatta zor. Bän deyecäm ki, angı zanaatta başlêêrsın, lääzım te o yoldan da gidäsin. Te bän gittim bir yoldan da hiç pişman olmadım bir dä gün bu iş için. Çünkü ne kadar o yolu gidersin, o kadar seni çeker, o kadar verersin kendini, hem dä отдача da görersin. Sana da vererlär diil salt sän, uşaklara da vererlär sevgisini dä, kendi bilgilerini dä, ne bizä pek önemli. Bän isteerim sölemää, ani burada hepsi üüredicilär bir urovnedäydilär. Kimsey bekim taa birazcık yukardaydı, üüsekteydi, kimsey. Nu, düşünerim, ani, nu, o var konkurs, burada yok ne yapmaa, ayırêrlar bir, iki, üç ayırêrlar, no bän düşünerim, ani dooru yaptılar, ani geldilär konkursa üüredicilär. Hem kim dä oturdu, onnara da deyecäm ki, onnar da korkmasınnar, gelsinnär, участвовать etsinnär bu konkursta. Bizim kollega Tatyana İordanovna, o, söleyecäm ölä, kendi zanaatında pek üüsek uurda bulunêr. Kendi işini çok sever. Uşaklar da onu, siz bir uuruna onun gelirseniz, göreceniz, ani bu insan, ne kuvedi varsa, ne islelii varsa onun içindä, onnarı hepsini bu uşaklara savaşêr geçirmää. Tatyana İordanovna diil 1 ya da 5 yıl işlesin, o çok yıl işleer şkolada. Ama bizim burada olmalı var, ani biz korkêrız, sakınêrız nedänsä, ani çok zor olacek bu adımı yapmaa. Da bu adımı yapmaa çok zor. Ama Tatyana İordanovna bunu annardı. Ani psihologik olarak, sade psihologiya burada engel olêr. Ama bölä kendindä kuvet buldu. Biz dä yardımcı olduk o moment ona. Kayıl oldu, bu adımı yaptı. Ama göreriz, kendisi dä çok, nasıl söleyim, kendini duyêr islää. Çünkü bu adımı yaptı, annadı ki, gördü kendi kuvedini. Ne o var nicä yapsın. Bölä bu konkurs olmasın, herbir insan işleeriz, işleeriz. Yani bu kadar. Ama bu konkursu geçärkän var etaplar, herbir etapta insan kendini bölä analiz yapêr kendinä, kendi işinä, dooru mu o işleer, kurallara uygun mu, kendinä biraz bölä bir taraftan bakmaa. Elbetki, Tatyana İordanovna bizdä olacek örnek, çünkü bizim liţeydä çoktan üüredicilär bölä konkursta pay almêêr. Almêêrlar. Neçin? Söledim taa ileri. Var bölä bir psihologik bir korku mu, onu lääzım almaa. Herbir üürenici, eminim, herbir şkolada, Gagauziyada bu konkursta var nicä hem lääzım geçsin. Kendini, kendi kuvedini denesin. Savaşacez öbür yılda kimisä bölä, nasıl, destek olup da insana bölä annadabilelim. Ani bundan korkmaa diil lääzım. Bu islää bir iş. Umutlanêrım, ani öbür yıla da başka bir üürenicimiz, belki dä diil bir, belki iki ya da üç olacek. Görecez. Kutlêêrım hepsini, kim pay aldı bu konkursta, kim bu konkursu yaptı, götürdü bitkiyädän. Bu çok islää bir konkurs. Bu bizi birleştirer. Bu bizim işimizi taa üüsek uura da kaldırêr. Bu pek önemli.